Бардым районы Пермь крайының көньягында, Тол елгаһы бассейнында урынлашкан. Хозур табигаты, сияле тауҙары, ҡош-ҡорт, йәнлеккә бай ҡалын урмандары, таҙа һыуҙары менән дан тотҡан ҡайнәләр төйәгендә 30 меңгә яҡын кеше иҫәпләнә. Райондың 63 ауылында йәшәүсе халыҡтың 60% үҙен башҡорт дип һанай. Барда районында иң күбе башҡортлар йәшәй инде. Барда районында 28 меңдән күберәк булса, аның 90%, конечно, башҡортлар. Анан вот Октябрь районында, анан Кунгур районында, Суксун районында, Куйда районында, Перемдә үзендә күп кенә җирләрдә башҡорт милләте, конечно, яшәй. Үзебезнең милләтне онотмыйык, милләтнең ғөрөф-ғәҙәтләрен алға таба развивать итәйек, аларны яшь буынға ҡалдырыйык, аның менән ғорурланып яшәйек. Халыҡтың ауыҙ тел ижадында, легендаларында күрһәтелеүенсә, райондың үҙәге Бардым ауылына Туҡтамыш Ишбулатов нигеҙ һала. Ауыл шулай уҡ Ҡажмаҡты исем аҫтында ла билдәле. Тарихи мәғлүмәттәргә ҡарағанда, 17-нсе быуат уртаһына тиклем ауылда тик ғәйнә башҡорттары йәшәгән. Был ерҙәргә 1663-66 йылдарҙа ғына батшанан рөхсәт алып татарҙар килеп төпләнә. Ғәйнәләр башҡорт ырыуҙары араһында иң күп һанлыларҙан иҫәпләнә. Улар тәүгеләрҙән булып үҙ ирке менән рус дәүләтенә ҡушыла. Аҫаба ғәйнә башҡорттары борон-борондан төйә киткән, изге, бәрәкәтле Пермь еренән башҡорт халҡының данын күтәргән күп милләттәштәребеҙ сыҡҡан. Безнең үзебезнең күп ауыллар, без башҡорт дип әйтәбез, районыбызда 60%-тан күберәк башҡорт йәшәй. Шулай да безнең үзебез диалекта сөйләшәбез, без барда ғәйнә диалекты бар инде, безнең 4 меңләп үзебезнең сүз бар, айырылып тора торган башҡортча да түгел, татарча да түгел, шуның өчен без үзебезнең шушы үз телебезне саҡлап ҡалып, үз йолаларыбызны саҡлап ҡалып, шушы эшләрне башҡарыу өҫтөндә эш алып барабыз. Был яҡтарҙа ғәйнәләрҙең күңелен яҡшыраҡ аңлар өсөн Бардым йыйынында булыр кәрәк дип юҡҡа ғына әйтмәйҙәр. Милләттәштәребеҙҙең мәҙәни, рухи тормошонда был байрам үҙенә башҡа айырым урын алып тора. Һабантуйҙы күптәр белә, ә был йыйын кеүек олоҡор бер ҡайҙа ла юҡ. Уның тамырҙары быуаттар төпкөлөнә барып тоташа. Был байрам борон яҙғы ҡыр эштәре бөткәс тә 1-нсе Әржән ауылында йәмле йәйҙең иң оҙон көнөндә 22-нсе июнь үткәрелгән. Хәҙерге ваҡытта йыйын һәр йыл һайын махсус майданда ойошторола. Барда жыйын ул безнең борон-бороннан килгән исем булған районыбыз Сараш жыйын, Барда жыйын. Шу исем безнеке Барда жыйынны без аны юғалтмай, шушы халык бөтен өлкәдән, бөтен Россиядан килә дип әйтсәк тә бик зур күләмдә үтә торган шундай бер чараларның берсе. Монда ат чабышлар, көрәшләр, бөтен уйыннар, шушы ук безнеке яшьләрнең конкурсын үткәреп, шушы төрле милләт халыклары күрше районнардан, күрше Башкортстаннан да кунаклар килеп, без моны концертларын Актаныш, Татарстандан да килеп, шулай бергәләп, шушындай матур итеп бәйрәмне үткәреп җибәрәбез инде. Без ғәйнә башкортлары, менә шушындай ямьле көннәрне, менә башкорт халкы, ғәйнә башкортлары бәйрәм итә белә. Бу зур бәйрәм, Барда җыйыны, менә элек-электән үк олы бәйрәм буларак, һәм дә яшь бәйрәм буларак без йылны-йылда бәйрәм итәбез. Менә башкорт халкы үзенә куелган бурычларны элек-электән кырларда мул уңышлар үстереп, гомерләрен үткәрделәр. Менә хәзер дә алар бик күңелле булып ял итәргә онытмадылар. Менә рәхмәт, әйбәт яшик, бергә яшик, тату булыйк, исән имин булыйк. Менә шушы ямьле, шушындай көннәрне, үткән бәйрәмнәребезне, оруq ғәдәтләребезне, электән килгән ғәдәтләребезне, яхшы ғәдәтләребезне менә яшь буынға без ҡалдырып китик. Менә без ничек яшибез, менә бездән ҡалған буыннар да менә шушылай күңелле итеп, ял итеп, хеҙмәттә булып, киң ғүмер белән, тату булып, иминлек белән аларга да яшәргә насип булсын. Без яшь вакытта үзебез оештыручылардан булдым, шушы Барда җыйынының вакытында, заманында. Хәзер элекке вакыт белән чагыштырганда ничек зуррак үткән, монысынан күрә безнең тормышның алга барышын, күркәм яши халкыбыз, милләтебез кичәя, шунысы сөенеч бирәктә. Бардым йыйынын халык һәр йыл көтөп ала. Олоһо ла кесеһе лә байрамға етди ҡарай.
Ирҙәр бәйгегә аттар әҙерләй, йорт ҡураларҙы тәртипкә килтерә. Ҡатын-ҡыҙ үҙ сиратында милли кейемдәрҙе зауыҡлау менән мәшғүл була. Быйыл да һандуғаслы июнь айында Бөйөк Еңеүҙең 65 йыллык юбилейына, уҡытыусы йылына арналған ҡорға халыҡ дәррәү йыйылды. Біз ел сайын шушы милли олы изге бәйрәмнәребезне Барда жиынын, Сабан туйынан көтөп алабыз. Бүген біз Ҡайын ауыл поселениесын килдек, фольклор группасы килде. Жырлар, биюләр алып килдек, уйыннар. Менә шушы Барда жиынына дип сүрән суҡтык, Сабан туйына дип. Халыҡтан бик матур-матур әйберләр жидык. Менә бер өлөшөн бирегә дә алып килдек, чөнки без халыҡны уйнатабыз. Мич тутырып пәрәмәшләр пешердек, халыҡны сыйлайбыз, шәйләр эшерәбез, самовар ҡайнатабыз, күмер белән, шыра белән. Менә шулай матур итеп йәшәйбез без. Безнең шушы милли бәйрәмебез ғөмергә юғалмасын. Безнең балаларыбыз да шушы бәйрәмне яратып, хөрмәт итеп, ғөрөф-ғәдәтләребезгә өйрәнеп йәшәсеннәр. Байрамға райондан рәсми вәкилдәр, халык, ауылдарҙың ихтирамлы аҡһаҡалдары, йәштәр, бала-саға, ғөмүмән үҙ тыуған еренә битараф булмаған шәхестәр йыйылды. Йыйынға ҡан ҡәрҙәштәрен, ауылдаштарын күрер өсөн, алыҫ араларҙы яҡынайтып, илебеҙҙең төрлө мөйөшөнән милләттәштәребеҙ дә килгән. Biz Башҡортостандан, Тәтешле районынан ғайны башҡорттары булабыҙ. Үҙебеҙҙең ут көсләребеҙҙе онотмайбыҙ. Йылда ошо йыйынға киләбеҙ. Байрамға йыйылыусыларҙы Бардым районы хакимиәте башлығы яҙғы сәсеү эштәренең уңышлы тамамланыуы менән ҡотлап, бар халыҡҡа ҙур рәхмәтен белдерҙе. Сергей Миңлехан улы үҙ сығышында райондың бөтмәҫ хазинаһы, эшсән, тырыш кешеләре тип билдәләп үтте. Артабан милләттәштәребеҙгә республиканың спорт һәм туризм министры урынбаҫары Тимерғәле Минһажев Башҡортостан президенты Муртаза Ғөбәйҙулла улы Рәхимовтың ҡотлау телеграммаһын уҡып ишеттерҙе. Хәйерле көн, һаумыһығыҙ, ҡәҙерле Сергей Миниханович, ҡәҙерле бардылар, ҡәрҙәштәр, ҡорҙаштар. Һеҙҙе оло байрамығыҙ менән ҡотларға шатланып килдек. Бөтә Башҡортостан исеменән һеҙгә оло сәләмдәр, изге теләктәр. Һәм шуңай менән Башҡортостаныбыҙҙың президенты Муртаза Ғөбәйҙулла улы Рәхимовтың һеҙгә ҡотлау хатын уҡып үткәрергә рәхим итегеҙ. Уважаемые участники и гости Сабантуя Бардымского района, от имени многонационального народа Республики Башкортостан сердечно поздравляю вас с традиционным национальным праздником Сабантуй. Сабантуй – это древнейший праздник, символизирующий окончание посевных работ, почитающий труд земледельца. Его проведение – свидетельство сохранения языка, традиций, обычаев и богатых духовных ценностей башкирского народа. Исторически сложилось так, что десятки тысяч башкир проживают в Пермском крае. Радует, что руководство края уделяет значительное внимание вопросам их социального и национально-культурного развития. Празднование здесь Сабантуя, Бардым-Зыйын, яркое проявление уважительного, бережного отношения к национальной культуре тюркских народов, их духовным и нравственным ценностям. Убежден, и сегодняшний праздник будет способствовать приумножению благородных, благотворных традиций, сохранению дружбы народов, всестороннему развитию регионов страны. Желаю всем вам крепкого здоровья, благополучия, счастья, успехов во всех добрых делах во благо Отечества. Президент Республики Башкортостан Муртаза Ғөбәйҙулла Рәхимов. Ғайна башҡорттары элек-электән игенселек менән шөғөлләнгән. Быйыл да байрам йолаһы буйынса тәүсиратта сәхнә түренә башҡаларға өлгө булырҙай ауыл хужалығы эшсәндәре саҡырылды. Алдынғы һауынсыларҙы, малсыларҙы, игенселәрҙе халыҡ ҡотлап алҡыштарға күмде. Уларға маҡтау грамоталары, дипломдар, иҫтәлекле бүләктәр, аҡсалата премия тапшырылды. Йыйын парадында райондың 12 ауыл биләмәһе, ауыл хужалығы эшсәндәре, төрлө ойошмалар ҡатнашты. Мәғариф, мәҙәниәт өлкәһендәге вәкилдәр ҙә ситтә ҡалманы. Байрамда асыу тантанаһында Бардым районының иң яҡшы ижади коллективтары,
Башкортстанның сәхнә йондоздары катнашты. Миңлегафур Зайнетдинов эддереп, кумыт уйнау башлау менән майдандагылар тынып калды. Йөрәк түренән ургылып сыккан моң халыкты сал тарих төпкеленә илтте. Бурындан килгән бәйгеләргә лә зур игътибар бүленде. Аргымактар, ат сабышын карарга барыгы йыелды. Көрмәндәр үз һабайлыгы өчен тәбрикләү, мактау һүзләрен йәлләмәне. Ярыш башлану менән егетләр ияләрдән атылган ук кебек осты. Көсөргәнешле бәйгенән һуң еңүчене һәм уның тугры толпарын халык алкыштарга күмде. Йыйын майданын милли көрәшһеҙ күҙ алдына килтереп тә булмай. Йәшелә ҡартыла был тамашаны ҙур ҡыҙыҡһыныу менән күҙәтте. Бәйгене борондан килгән йолаға ярашлы, йәше буйынса иң кесе малайҙар башлап ебәрҙе. Уларҙың аталары кәңәш биреп, дәртләндереп тороуы киләсәктә был милли спорт төрөнөң юғалмауына ышаныс уята. Милли көрәш безнең егетләргә көс бирә, аларга үзләренең ышаныч яуларга ярдәм итә. Безнең егетләр бу көрәш белән чынлап шөгыльләнәләр. Менә без бүген Барда җыенына килдек. Тәтешләр район командасыннан күп түгел, 6 гына җегет алып килдек. Алар төрле весовой категорияләрдә көрәшәләр. Бәләкәйләрдән 2 җегет безнең 2нче урын, берсе 3нче урынны алды. Без Пермь өлкәсе белән һәр вакытта үзара көрәш турнирларда катнашабыз, аларны үзебезгә чакырабыз. Артабан майданга нисәмә ел Батыр исемен йөрөткән азаматтар сыҡты. Районның төрлө ауыл вәкилдәре, ҡунаҡтар беренселекте үҙ көрәшсеһе алыуына шиктәре юҡ ине. Ҡаты ҡыҙыу алыштан һуң йыйын батыры тип Рөстәм Маматов танылды. Награждается наш абсолютный батыр. Батырову! Батырову 1 год! Байрамда шулай уҡ спорт ярыштары уҙғарылды. Кемдер йүгереү, һикереү буйынса етеҙлеген күрһәтһә, икенселәр ҡул көрәштерҙе. Ауырлыҡ күтәреү буйынса көс һанашты. Был ярыш төрөндә профессиональ спортсмендарҙан тыш, йыйынға килеүсе сәмсел азаматтарға ла үҙҙәрен һынап ҡарау мөмкинлеге бирелде. Туп уйындарын яҡын күреүселәр ҙә ситтә ҡалманы. Улар өсөн волейбол ярыштары ойошторолдо. Йыйынға килеүселәрҙе оҫолоҡто һынаусы көлкөлө уйындар йәнләндереп ебәрҙе. Күҙ бәйләп күҫәк менән көршәк ватыуҙа, туп менән һуғышыуҙа, ҡолғаға менеүҙә үҙҙәрен һынап ҡарарға теләүселәр артҡандан арта барҙы. Төплө аҡыл, зиһен талап иткән шашка уйынында ололар менән бер рәттән кескәйҙәр ҙә ярышты. Көсөргәнешле бәйге тиҙ арала үҙ тамашасыһын тапты. Ата-бабаларыбыҙҙың боронғо кәсептәрен, ғөрөф-ғәҙәттәрен сағылдырған йорт йыһаздары, ҡул эштәренән ойошторолған күргәҙмә халҡыбыҙҙың үткәненә күҙ һалырға мөмкинлек бирҙе. Республикабыҙҙан ситтә йәшәгән милләттәштәребеҙ халҡыбыҙҙың бейеү сәнғәтен үҫтереү буйынса ла күп эш башҡара. Бына инде нисәнсе йыл Өфө ҡыҙы Гүзәл Нуриханова сәнғәт теле аша балаларҙы бергә туплап, дуҫлыҡ бейеү ансамблен ойоштора. Райондың йөҙөк ҡашына әйләнгән бейеү коллективын һәр ҡайҙа ла көтөп алалар. Беҙҙең сығышты бөтөн җирҙә көтөп теләп торалар. Без үзебеҙҙең милләтне саҡларға тырышабыҙ. Бөтөн конкурстарда беренселек алып ҡайтарабыҙ сөйөнөшкә. Соңғы көннәрҙә сизелә икенсе милләтләр дә безнең башҡорт бейеүләргә ҡыҙыҡсыныуҙарын, алар да үзләренең уже репертуарларға безнең милләтне кертергә тырышалар. Край башҡорттары үҙ-ара тығыҙ аралашып йәшәй.
милли һәм дини байрамдарҙы ойоштороп, өлкәндәрҙе һәм йәштәрҙе бергә йыйып, халҡыбыҙҙың ғөрөф-ғәҙәттәрен, йолаларын һаҡлауға булышлыҡ итә. Быйылғы йыйын Бөйөк Киңәүҙең 65 йыллыҡ юбилейына багышланғанға күрә, тыуған иле тыныслығын һаҡлап, йәнен аямай һуғышҡан ветерандарға айырыуса иғтибар бүленде. Җиңеүнең 65 йыллығы уңайынан барда җыйынны да шундай матур иттереп үткәрергә җыйылдык. Менә биредә хәзер районның ветеран пишмағы, ветеран клубы җыйылдык. Анда безнең бәс клубы эшли, ветеран клубы бик күп эшләр башкара ул. Һәрбер бәйрәмнәрне шундай иттереп үткәрә. Билгеле даталарны шундай яхшы иттереп үткәрәләр, бик күңелле үткәрәләр. Пермь башҡорттары тел, милләт һағында уяу тора. Төбәктә башҡорт ҡоролтайы уңышлы эшләп килә. Был ижтимағи сәйәси ойошма урындағы халыҡтың мәнфәғәтен, милли ихтыяжын һәм хоҡуғын яҡлау, һаҡлау мәсьәләләре менән дә әүҙем шөғөлләнә. Безнең башҡорт ҡоролтайы, ул безнең быйыл гына төзөдөк без аны. Моңа ҡәҙәр безнеке башҡорт татар ижтимағи үзәге дип аталды ул. 2007 йыл 26 апрелдә төзгән идек. Үзебезнең гәйнә халҡын, аның ғәҙәтләрен, аның шушы тарихын өйрәнеү буйынса, аның шушы экскурсиялар ойоштырып, Башҡортостан тарихлары белән бергәләп шушы үзебездә тапшырулар булдырып, башҡорт телендә аларны барысында без шушы чорда эшләдек. Безнең күп мәртәбә очрашулар башҡорт язучылар, артистлар белән дә, театрлар белән дә, улай Салават җыйыннарда ҡатнашып, менә төрлө конференцияларда булдык инде. Безнең шушы исполком ҡоролтайҙа инде башҡорт рухлы кешеләр эшлиләр. Безнең председателебез, глава района инде Сергей Миниханович, ул җитәклей, мин аның урынбасары булып эшлим. Булай әле эшләсе эшләр күп. Мәктәпләрдә факультативлар ачып, башҡорт телен өйрәнү ауырраҡ безгә. Шулай да без аның культурасын, аның йолаларын күптән өйрәнеп киләбез. Аның тарихларын, Башҡортостан тарихын без аларны инде булай беләбез. Край башҡорттары беренсе милли батмаһын булдыра. Газета урындағы халыҡ менән тығыҙ хеҙмәттәшлек итә. Тел һағында уяу торысы аҡһаҡалдар башҡорт халҡының ауыҙ тел ижады тураһындағы мәғлүмәтте туплауҙа ҙур ярҙам күрһәтә. Баҫманы башҡорт ғаиләләре көтөп ала, сөнки унда һәр быуын вәкиле үҙен ҡыҙыҡһындырған, борсоған һорауҙарға яуап таба, рухи танһығын ҡандыра. Сит мөхиттә милләтте һаҡлап ҡалыуҙың тағы ла бер мөһим юлы башҡорт рухлы балалар тәрбиәләү. Безнең өсөн ғаилә иң беренче урында. Біз үз ғаиләбез белән ғорурланабыз. Біз 2 бала тәрбиәлибез. Шушы ғаилә белән без төрлө конкурсларда ҡатнашабыз. Бөтөн край фестивальләрен күрсеннәр, республика фестивальләрен күрер өсөн, бөтөн җирләрдә йөрөр өсөн мин үзем хәзер җитәкче буларак үземә ғаилә клубы ойоштырдым. Ғаилә клубы безнең яшьлек клубы дип атала. Шушы яшьлек клубы белән без хәзер 4 ел эшлибез. Шушы 4 ел эчендә без күп эшләр башҡардык һәм башҡорт телләрен без бер ваҡытта онотасыбыз килмәй, саҡлап торабыз. Аралар йыраҡ булыуға ҡарамаҫтан, үзебезне без башҡорт милләте дип саныйбыз. Ситтә йәшәүҙән ҡарамаҫтан без үҙ милләтебезне саҡлап ҡалабыз. Милли рухлы балалар тәрбиәлибез. Пермь крайы Башҡортостан менән социаль, иҡтисади һәм мәҙәни яҡтан тығыҙ бәйләнештә. Республика ситтә йәшәгән милләттәштәребеҙҙе онотмай, һәр ваҡыт ярҙам ҡулы һуҙырға тырыша. Край студенттары өсөн юғары уҡыу йорттарында махсус урындар бүленә, уҡыусыларға баш ҡалаға һәм райондар буйлап экскурсиялар ойошторола. Минең бында килеүем беренсе, әммә ҡарайым, тәбиғәте беҙҙәге Башҡортостандағы күп, ошондай уҡ тауҙар, ошондай уҡ урмандар, ошондай уҡ яландар, һабан тойорно бик матур. Пермь крайы менән, бигерәк тә бына Бардым районы белән Башҡортостан араһында беҙҙең спорт бәйләнештәре ныҡ. Беҙ һәр ваҡыт тип әйтергә традиционны үҙебеҙҙең спорт делегациялары менән алмашабыҙ. Башҡорттар йәшәгән тарихи ерҙә, ер менән үҙебеҙҙең туған еребеҙ араһындағы булған бәйләнеш артабан да нығыныр. Мин Өфө ҡаласы республика хастаханасында 37 йыл шәфҡәт туташы булып эшләдем. Biz татыу эшләдек. Мин
Мен Башкортстанны нык сагынам. Дусларыма зур сәламнәр җибәрәм. Милләт киләсәге яшь буын вәкилләре кулында. Гайна башкортлары был тәгълиматты онытмай, яшьтәр өчен телде, гореф-гадәтләрде өйрәнә торган махсус түңәрәкләр оештыра. Безнең Бардада яшьләр белән эшләр күп бара. Мәсәлән, 2008 елда яшьләр клубы Аккош дигән клубы ачылды. Без бик тигез отдел ЗАГС белән катнашабыз, администрация Барда районының администрация, отдел культуры белән катнашып, бергә төрле өлкә район программаларында, проектларында катнашып кына түгел. Җиңеп чыгабыз. Шушы бүгенге Барда җыенында беренче тапкыр яшьләр түгәрәге үткәрелде. Безнең яшьләр телен, милләтен онытмыйлар. Алар без гайна башкортлары дип яшиләр. Пермь башкортлары дин ягынан да алга китешкән. Иман юлынан тайпылмай атлау, төшенкелеккә бирелмәскә, рух ныклыгын хаклауга, милли удаңды үстерүгә терәк булып тора. Халкыбызга ислам дин тәгълиматлары буенча яшәргә өндәүсе ил ахакалы Сафиулла Юртаев тарафынан крайда 20-нән ашу мәсҗид асыла. Һәр вакыт алсак китле ярдәмсел ил агаһы, барса байрамдарда хөрмәтле, абруйлы кунак. Құдай тағала барыбызға да, мұсылман халқына татулықта бірге яшәргә Құдай тағала тигез ғұмырыбызны берсәйді. Баршаларыбызға bu dünya iki kelme bir kaçanda. Ol birgene kile 83 yaş bulunma karamasından suyunup bütelmeyimin. Şu günde namazımını başka dualarımızda şu ilibis günümüzge hayır fatihamını surap yatam. 2 yıl durup okudum Ufa'da, Talgat Taceddin'de okudum da gitmese iş yol iş gerek koygan idi şunda işledim de ben. Мәшітті Уфада. Егерек те рахат болдан да көңіллейді. Анан кетіп баруыма қашақта өгеніп те қоям. Шушынды Уфаны бек яратқан едім. Бек халығы шындай көркем. Барсы да әймбәт. Ел бойы көтіп алған ейін адағын ала яқынлашты. Халық ауылдаштары менен танһығын қандырғансы аралашты. Барлық катнашучыларда күтәренке кәйеф менен байрам үтеп киткәненә бер аҙ моңһуланып, ашыҡмай гына ауыл яғына йүнәлде. Һәр яй милли йолаларҙы, рухи ҡиммәттәрҙе һаҡлау, төрлө милләт араһында мәҙәни бәйләнеш булдырыу, сәләмәт йәшәү рәүешен, йәш быуындың ижади һәләтен үҫтереү, милли спорт төрҙәрен таратыу маҡсатында ойошторолған байрам гөрләп үтеп тә китте. Менә безнең шаугыр килеп, йәмле Барда җыйыннары да узып китте. Бу бәйрәм безнең ата-бабаларыбыздан калган гореф-гадәт. Балаларыбыз менә безне күреп үсәләр, ә без инде үзебезнең әти-әниләребездән үрнәк алып шушы бәйрәмне дәвам итәбез. Менә бүгенге бәйрәмдә батыр көрәшчеләр, атта чабучылар, фольклор ансамбльләре чыгышы, биючеләр, җырчылар бик матур уңай яктан гына үзләрен күрсәттеләр. Багла чаганың саттануларына каяп сөйенеп, зур бәйрәмне үткәреп җибәрдек инде. Бәйрәм үткәч күңелдә моңсулык кала инде. 2нче елда да инде шушы бәйрәмне без көтеп алабыз. Менә җәй узып көзгә кергәч, кыш айларында без яңыртып Барда җыеннарга, сабан туйларына түземсезлек белән көтеп алабыз һәм әзерләнәбез. Халык исәбен алуның һуңгы мәгълүматлары буенча, Пермь башкортларының һаны артуы күзәтелә. Башкортстандан ситтә яшәгән милләттәшләребезнең бердәм гаиләләй тату булып, башкорт дип янып яшәүләре күңелде һөендерә.